¿Por qué apretamos los dientes mientras dormimos? ¿Alguna vez te has preguntado por qué apretamos los dientes superiores contra los inferiores mientras dormimos? Este hábito, conocido como bruxismo, ocurre sin que lo notemos y suele suceder durante la noche. Desde el punto de vista de la biodescodificación, el bruxismo refleja una sensación de incapacidad para defendernos o expresar nuestras ideas. En resumen, implica que sentimos la necesidad de contener lo que decimos sobre ciertos temas. Es decir, a veces sentimos que no podemos expresar lo que pensamos o que debemos mantenernos en silencio sobre ciertos asuntos. Esta retención puede llevarnos a sentir que expresar nuestros sentimientos o pensamientos podría ser perjudicial. Además, el bruxismo puede aparecer en personas que se niegan a experimentar placer o que creen que el placer está prohibido para ellas. Estas personas pueden sentir que los placeres de la vida no están disponibles para ellas, llevándolas a castigar sus propias emociones y negarse a disfrutar. El bruxismo también puede ser un signo de ira y agresividad reprimida, generalmente sentidas como impotencia. Nuestro inconsciente acumula estas emociones y al llegar la noche libera toda esa energía acumulada mientras dormimos. Cuando acumulamos emociones sin procesarlas, estas pueden manifestarse en síntomas físicos como el bruxismo. Además, este hábito está relacionado con dificultades para tomar decisiones o adaptarse a nuevas situaciones. Muchas veces posponemos la acción por miedo a las consecuencias, aferrándonos a una falsa sensación de seguridad. Recuerda, la vida está llena de incertidumbre, pero lo importante es confiar en nosotros mismos y creer que todo saldrá bien. Estamos aquí para vivir el camino con confianza y merecemos lo mejor que el universo tiene para ofrecer. ¿Qué hacer ante el bruxismo? 1. Si sufres de bruxismo, una de las formas de abordar el problema es explorar si hay algún secreto importante en tu vida o en la de tus ancestros que haya estado reprimido durante mucho tiempo. A veces, el bruxismo puede estar relacionado con la acumulación de emociones no expresadas. ¿Cómo podemos liberar ese secreto? Hay dos opciones principales. Opción 1. Escribir una carta. Redacta una carta detallando todo lo que sientes y lo que ha estado ocurriendo. Incluye en la carta todas tus emociones y pensamientos. Luego, lee la carta en voz alta y una vez que hayas terminado, destrúyela. Puedes romperla y tirarla o, si prefieres, quemarla. El fuego es un símbolo de transmutación y este ejercicio está destinado a ayudarte a liberar la información contenida sin que nadie más la vea. Opción 2. El ejercicio de la silla vacía. Coloca una silla vacía frente a ti, imaginando que la persona a la que necesitas expresar tus sentimientos está sentada allí. Expresa todo lo que llevas en tu corazón y en tu mente. Cuando hayas dicho todo lo que necesitabas, agradece a la silla por escuchar y por estar allí. Si sientes que una sola vez no es suficiente, puedes repetir este ejercicio después de un tiempo, como un mes o un mes y medio. No importa la longitud de la carta, puede ser tan corta o tan larga como lo necesites. Lo importante es el proceso de liberación, no la forma en que se lleva a cabo. Recuerda, estos ejercicios están diseñados para ayudarte a liberar emociones y secretos reprimidos, y no hay una forma correcta o incorrecta de hacerlos. Segundo,
Expresa tu verdad siempre desde el amor y el respeto. Es fundamental comunicarte desde el yo, en lugar de atacar a los demás. Al hablar desde tu perspectiva personal, creas un camino para la comunicación asertiva. Evitar los ataques es esencial, ya que estos bloquean la comunicación y hacen que la otra persona se enfoque en defenderse en lugar de escucharte. Para que la comunicación sea efectiva, debes expresarte con amor hacia los demás, respeto y también hacia ti mismo. Habla desde tus sentimientos, pero nunca desde una posición de acusación. Y tercero y último, no te reprimas por miedo. No tengas miedo de decir lo que piensas o sientes. Si algo te molesta o no estás de acuerdo con una situación, exprésalo libremente. El miedo puede decirte muchas cosas que no siempre son ciertas. Si te reprimes por miedo, podrías enfrentar no solo síntomas físicos como el bruxismo, sino también otros problemas. Por tanto, es nuestra verdad y tenemos que dejar el miedo y expresar eso desde nuestra verdad. No para imponerla y no para que los demás piensen exactamente lo mismo que nosotros, sino para desarrollar nuestra propia autoexpresión y aportar nuestro granito de arena al mundo, compartiendo nuestros puntos de vista. Gracias por llegar hasta aquí. Si quieres poder volver a encontrar esta información más adelante, acuérdate de darle like, suscribirte y activar la campanita. Nos vemos en el próximo video.